40 минуҭ аефир аҿы ҳҟалоит, ишиашоу аефир аҿы ҳаҟоуп, сызҵаарақәа рҭак ҟашәҵоит. Аҵыхәтәаны абас икьаҿу азҵаарақәа ҳамоуп, иаарласны рҭакқәа саҳар сҭахын. Уажәы аиқәцәажәарахь ҳаиасаанӡа ателехәаԥшцәа идеилҳаркаауеит, шәнас мҩа. Ӡаԥшьба Леонид Иури-иԥа диит жәабран 3, 1961 шықәса Гәдоуҭа араион Бармышь ақыҭан. СССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Чебоксартәи амилициа ашколи Омсктәи амилициа иреиҳаӡоу ашколи дроушьҭымҭоуп. 1965 шықәса рзы далгеит Гәдоуҭа араион Орџьоникиӡе ақыҭантәи абжьаратә школа номер 2. 1980 шықәсазы асовет ар далаланы Германиа арра маҵура дахысуан. 1983 шықәсазы СССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Чебоксартәи амилициа ашкол далгеит. 1983 шықәса инаркны 1990 шықәсанӡа Томсктәи аобласт нагӡком аҩнуҵҟатәи аусқәа русбарҭаҟны аус иуан оперативтә зин мчы змоу иҟынтәи ашьаусԥшаара ҟәша аиҳабы иҟынӡа. 1999 шықәса рзы далгеит СССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра Урыстәылатәи Афедерациа Академиа иатәу Омсктәи амилициа иреиҳаӡоу ашкол. 1999 шықәса рзы диаган Аԥснытәи АССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусҭҵааратә усбарҭа оперативтә зин мчы змоу аусзуҩы еиҳабы имаҵурахьы. 1992-1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага инаркны Аԥсны иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьчара аофицер еиҳабыс даҟын. Цәыббра 20 усбарҭа еиҳабыс арратә комендантс дҟаҵан. 1995 шықәса жәабран мза рзы аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1996 шықәса ԥхынгәымза рзы диаган Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. 2002-2008 шықәсқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2008-2019 шықәсқәа рзы Аԥсны ашьапылампыл афедерациа хадас дыҟан. Цәыббра 22, 2010 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп. 2019 шықәса ажьырныҳәа мзазы амилициа аинрал-маиор ҳәа ахьӡ ихҵан. 2013 шықәса рзы иаԥиҵеит азакәанреи аҭышәантәалареи адемократиеи рзы ауаажәларратә еиҿкаара, Аԥсны азеиԥш уаажәларратә еидгыла. 2013-2014 шықәсқәа рзы аполитикатә усура инапы алакын, Аԥсны аоппозициатә политикатә мчқәа ркоординациатә хеилак далан. 2014 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра ахадаразы икандидатура ықәгылан. 2015 шықәса рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵан, амилициа аинрал-леитенант ҳәа ахьӡ ихҵан. 2016 шықәса инаркны 2019 шықәсанӡа Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа рымадаразы ахада иабжьгаҩ имаҵурахьы диагоуп. 2019 шықәсазы аҳәынҭқарратә политикатә партиа Акзара хадас дамоуп, дҭаацәароуп, хәҩык ахшара драбуп. Леонид Иура-иԥа, Аслан Бжьаниа игәамбзиара иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы Адгәыр Арӡынбагьы шәаргьы шәыштабқәа русура аанышәкылеит. Уаха аефир ахь шәаара агитациа амҩаԥгара шәалагеит ҳәа аума иаанаго? Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, сыбжьы заҳауа, хәлабзиа, Есма. Сара абра санаауаз, иахьа ҳгәалазаара ус иаамоуп, ахҭысқәа бара бызлацәажәоз аԥхьа инаргыланы, абра ашәҭ ԥшӡа аахәаны, аҳәса рымш, нас март месяц ҳҭалт, амз ҳҭалт, абри абас еиҿкааны иԥшӡаны исгәеиҭаны ҳауа иҳаԥхьа аефирқәа ҟалоит, аха сара иахьа сызлацәажәар исҭаху, иахьа март 4, Аԥсны ахьынӡанаӡо ҳзыҳәан даара мш дууп. Иахьа 10 сықәса ҵит Владислав Григори-иԥа Арӡынба адунеи иԥсахижьҭеи. Уи иааԥсарақәа, уи иҟаиҵаз Владислав Григори-иԥа сара ажәлар ирзымдыруа сҳәоит ҳәа акәым, аха идырра иԥсы дамеигӡеит, аиааира ҳзааигеит. Уи аамышьҭахь Сергеи Васил-иԥа иусқәа зегьы инеигӡоз иацимҵаз, иагимыжьӡеит. Ахьыԥшымра Владислав Григори-иԥа иаԥиҵаз, амҩа дызқәыз Сергеи Васил-иԥа иахьагьы имшоуп, имшироуп. Ишыҟало жәымбои, абарҭ рҩыџьегь Аԥсны афырхацәа, ҳара ҳзыҳәан абри даҽаӡәы абри 100 шықәса рҵыхәала дип ҳәа сгәы иаанагом. Ласа Григори-иԥеи Сергеи Васили-иԥеи абарҭ рҩыџьегьы иҟарҵаз Аԥсны, ҳажәлар рзыҳәан рхы иамеигӡеит, рыԥсы иамеигӡеит. Сара абри ажәлар ара ирыдынуҳәар ҟалоит, даҽакалагьы уҳәар ҟалоит, аха абри иахьа, нас, ари амза, ари ачисло даара хәҭыс дууп. Ҳара иахьабалак ҳаан ажәлар убра ирацәаны еизеит. Абри агәалашәара есымша иҳамазаауеит, абарҭ рҩыџьегь, аиааира згаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз, абарҭ Аԥсны афырхацәа. Иа, абри бызҵаара ибҳәаз, ҳара абарҭ еиуеиԥшым ахҭысқәа иаалаз индырхаҟьаны, ҳара ҳаштабқәа, ҳаштаб, нас, иаҳәаз жәдыруеит, ҳара ҳусура аанаҳкылт. Сара абри исҳәо ажәлар ираҳарц азыҳәан, я хотел бы на русском языке сказать, сегодня 4 марта, великий день для нашего народа, да, для многонационального народа Абхазии. Сегодня 10 лет, как нет с нами Владислава Григорьевича Ардзинба. Сегодня и день рождения Сергея Васильевича Багапш. Эти два великие люди, Владислав Григорьевич привёл нас к победе, к независимости. И Сергей Васильевич сегодня в этот день родился. И мы были и там, и на возложении у Владислава Григорьевича, и у него на родине, у Сергея Васильевича. Эти великие люди, весь народ их труд знает, и благодаря их усилиям, их труду сегодня мы живём в свободной, независимой стране. Естественно, благодаря нашему народу, нашей победе и Российская Федерация нас признала. Я в связи с тем, как ты мне вопрос задала, мы, штабы, приостановили свою агитационную работу. Я никакой агитации делать сюда не пришёл. Я просто хочу, специально я пришёл на этот эфир для того, чтобы как-то наше общество успокоить, а самое главное, обратиться к моим коллегам, к нашему многонациональному народу, к друзьям, товарищам, чтобы у нас у всех остыли головы. Случилась беда. Одному из кандидатов стало плохо, Аслану Георгиевичу. Это с любым человеком это может случиться. Стало плохо, его увезли, несколько дней тому назад это случилось, его увезли в клинику, известную нам всем. А сегодня ему более-менее лучше уже. Я этому рад, я ему желаю скорейшего выздоровления. И поэтому я бы хотел бы обратиться к кандидатам в президенты, в первую очередь многонациональному народу Абхазии, ещё раз повторяюсь, парламенту нашему, народным избранникам, ЦИКу, Центральной избирательной комиссии, отложить наши выборы на один месяц. Для нас это большого труда не составляет. Вы знаете, какие нездоровые разговоры ведутся в нашем обществе. Вы, как и вы, и так и я знаю порядок и закон. Закон законом, есть обычаи и традиции. Человеку с любым, ещё раз говорю, может быть, так случится. Поэтому на один месяц перенести, один из кандидатов, то есть я это официально заявляю как кандидат в президенты, перенести наши выборы на один месяц. И второе. За это время наши народные избранники чтоб приняли закон, который до сих пор не приведён в соответствие, как будут, чтобы определили чётко в законе, как наши граждане, избиратели будут голосовать во втором туре. Заканчивая своё обращение, я вот на эти два момента обращаю внимание народа, вышеперечисленные инстанции, парламент, ЦИК. И я как гражданин, как человек, после этого у нас и будут прямые эфиры, у нас будут дебаты, полноценно, человек, когда вернётся, то есть поправит здоровье, как нам говорят, через неделю, через 2-3 дня, я прошу вас, сегодня я готовился по-другому, но коль так случилось, я солидарен с тем, что происходит у нас в стране. И я в этом русле, вот я сделал своё заявление, обращение. Я прошу меня правильно понять и чтобы меня услышали. Не, я и другие разговоры знаю. Там перенести, разные самые, ни о каком переносе, просто продлить срок выборов на один месяц. Это вполне правильно и по-человечески, и от этого никто не пострадает. Абыржәы ус шәҳәеит, аҩбатәи атур аҿы алхыҩцәа рыбжьы шырҭиуа атәы рарҳәарц. Иарбану ишәҳәарц ишәҭаху аҩбатәи атур аҿы? Ну, я скажу, чтобы все услышали. Второе моё обращение, в обращении, что я хочу, чтобы парламент принял закон. Во втором туре у нас, да, и ЦИК обращался в парламент, вы знаете. Мы это уже в 19-м году проходили. Нельзя одну и ту же ошибку допускать. То есть ЦИК не знает на сегодняшний день, как подсчитывать голоса во втором туре. Чётко в законе должно быть определять. Мы почему идём опять второй раз на одни и те же грабли наступаем? Для чего мы выборы, то есть не разъяснив вот эту позицию, для чего мы идём к конфликту, конфронтации? Значит, кто-то это умышленно, неумышленно, я сейчас оценку не даю. Но если вот за это время не будет принято, народ будет делать своё суждение. Потому что ас аҭагылазаашьа ҟалаӡом. Иҳамоуп издызкылаша, иҳамоуп апрактика, иаарыдкыланы азакон ишахәҭоу еиԥш аԥхьа ҳцароуп. Ҳара ушьҭа ҳаибажьо, ани дыбзиоуп, ари дыбзиоуп ҳакәым, ажәлар иалырхуа далырхуа. Не надо отбирать, не надо забывать про наш народ, да, про тех людей, которые голосуют за нас, за тех людей, которые выбирают нас. Шәгәаанагарала аҩбатәи атур аҿы абри зегьы ахьырҵәаӷәо аграфа, ну, графа против всех ҳәа иҟоу, убри аҭахума аҩбатәи атур аҿы? Сара уи салацәажәар сҭахӡам. Дара идрашаиа. Дара идрашаиа. Дара ирыдыркыло азакон, вот как решат наши народные избранники, парламентарии наши, мы это примем. Мы это примем, и народ это примет. И мы вот по этим правилам будем играть. А сегодня не определено. Хотя, вы знаете, я официально обращался к многонациональному народу, обратился, к парламентариям обратился, к кандидатам обратился, сказал: давайте мы, сегодня вы знаете, люди сидят, голодают за 20-ю статью. Для чего до этого допускать? Когда это можно легко за несколько дней разрешить. Ицәгьоума абри аҟаҵара? Иауеи, абри ҳара ҳгәы ԥҵәеит. Ауаа ргәы ԥҵәеит, абри ҳанбаҟаҵо? Уи азҵаарахь ҳгьежьуеит уажәы. Даҽа зҵаарак сымоуп, уахь уаанӡагь ҳнеиуеит, уи сара иарбаны исымоуп. Леонид Иури-иԥа, уажәы шәара хынтәуп атәыла ахадарахьы кандидатс шәхы ықәшәыргылоижьҭеи. 14 шықәса рзын шәара рыбжьы шәырҭеит 3%-к инацны алхыҩцәа, 19 шықәса рзын 6%-к инарзынаԥшуа. Абарҭ ахыԥхьаӡарақәа шәара алшара шәырҭома, аиааира згоит ҳәа шәгәыӷыртә еиԥш? Ну, ари азҵаара зцәырҵызгьы сара еилыскаауан. 10-ҩык акандидатцәа хықәгылаз. Сара абжа 10-ҩык, 10-ҩык ацам, 10-тәи далаӡамызт усҟан, ишаҟалақәаз жәдыруа, уи салацәажәар сҭахым. Нас абарҭ рҿынтә хәҩык, фҩык, ну, алхрақәа зцоз жәдыруан, сара уажәы ирҵауланы салацәажәар сҭахӡам, иаақәаз жәдыруан, абетон уа иҟалеит, асфальт уа иҟалеит, уа еиуеиԥшым, ну, ҳазхысхьоу сара абра исҳәахьеит знык-ҩынтәгьы, салацәажәар сҭахӡам, аха убри имахәаԥшӡакәан 6%-к инареиҳаны абжьы сызҭаз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит усҟангьы, абжьы схы нарханы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Урҭ иузаамхәо, иузымжьо, иалырхыз далырхит. Иахьа аҭагылазаашьа усҟангьы ари 6%-к акәым, усҟаара инареиҳангьы сыбжьқәа хыӡыз ыҟоуп, уигьы здыруан. Сара уи акәӡам сара хьаас исымоу, ажәлар иахьа изхәаԥшуа хҩык акандидатцәа ҳаами, иахьа хәыҷык аӡәы гәамбзар имами, абри ҳааизԥшны мызкы ҳнахеит, ҳаӡәымзаргьы ихьӡом. Сара акгьы сыхьӡом, сара абри ажәалагала ҟасҵеит, абжьы исҳәеит, ҳажәлар рышҟа схы нарханы, абри, убри агана, абри амызкы аҵыхәала, нас убригьы аҩбатәи атураҿы абжьқәа зырԥхьаӡо ишахәҭоу еиԥш азакәан аарыдкыланы, нас ашьшьыҳәа заҟа уаҩы абжьы рҭиуо, аиашала абри зегьы аҿынаҳархар, иалырхугьы, зыбжьы зырҭиуагьы, нас ижәбап, нас иаҳбап. Уи ҵыԥх иааз, ҵыԥхцәа иааз ҳәа ус ацәажәара ииашам ҳәа сгәы иаанагоит, ажәлар ргәаанагара дара ирымоуп, ажәлар иалырхыз далырхуеит, убри алхрақәа раамышьҭахь адырра ҳәа ҳара ҳпрограммаҿгьы уи иануп, сара уажә агитациа атәы салабгылоит, сара сыззааиз иахьа абри ааԥхьара ааҟаҵаны сҩагылан сцап ҳауп, сцап ҳакәын, аха абри ахҭысқәа ҳрызцәажәар бҭахызар салацәажәоит, амала абри апрограммала иҟаҳҵо ианаҳҵо ԥсышәала. Сара абра санааизгьы сҳәеит, сааины апрограммагьы ҳалацәажәоит, урыс бызшәала ажәакгьы аласҵаӡом. Ԥсышәала мацара аԥсшәа бзиа избоит, егьырҭ акандидатцәа реиԥш, ҳауаажәлар реиԥш, амала ԥсышәалагьы, урысшәалагьы аефирқәа ҟалоит. Амала алхрақәа. Нас уажә исыдыжәгало аефир аанаҳкылома, мамзаргьы иацаҳҵо, ҳанааих? Иауазар, ҳара ҳусура, ҳаштабқәа аусура агитациа аанкылами, сара иахьа сыззааиз агитациа акәӡам иҟасҵо, сара сыззааиз ҩ-зҵаарак. Мызкы алхрақәа анахара, агәамбзара ицәырҵыз аҵыхәала, нас азакәан аԥсахра, ииашаны амҩа ақәҵара, адепутатцәа иаарыдыркыланы, абжьы ЦИК изаԥхьаӡо, абри зегьы аилкаара ааҟаҵаны. Иауазар. Сара абри ала иахьатәи ҳаиԥылара, иауазар иҳаркәшап, иамуазар шәҳәар, ну, ихыбҳәа сауп. Аха сара исҭахын иахьатәила абри апрограмма атәы, абра апрограмма баԥхьа ишьҭоуп. Абра тезисла иҩуп, ҳгәы иҭоу, иҟаҳҵо, ақыҭанхамҩа зышьҭаҳхуа, Аԥсны адисциплина заҟаҳҵо, азакәан аус зауа, ҳаилибакааны аԥхьа ҳазцо. Абри шәазхәыц, сара уажәы я не хочу эфир срывать. Я просто не хочу по программе, по тезисам, которые вот здесь изложены, о том, что как мы думаем, как навести порядок, как строить наше общество, как мы будем объединять людей, всех здоровых сил, как поднимать будем селение, деревню, село, то есть все вопросы, я готов к этому. Ишоу, жәдыруама, ари 40 минуҭ иҳамоу закәанла шәара шәаамҭоуп, абыржәы шәара ишышәҳәо иҟаҳҵоит. Ну, сара Иацаҳҵозар, иацаҳҵоит, иаанаҳкылозар, иаанаҳкылоит. Сара сыбжьы саҳауа свиноватуп. Иахьатәиала сара бара аԥхьа ибҳәаз еиҭасҳәоит. Аслан Бжаниеи Адгәыр Арӡынбеи аефирқәа рыман изымааиӡеит. Сара иахьа сыззааиз сҳәеит. Я вот в начале, ты мне вопрос задала, я перед всеми извиняюсь. Ещё раз. А вот ты мне вопрос задала. Эфиры были у Аслана Георгиевича, он не смог прийти. У Адгура Амирановича он не смог прийти, да, по определённым причинам. Я пришёл на эфир в отведённое время, чтобы сделать обращение к нашему народу, к Центральной избирательной комиссии и парламенту, чтоб они отодвинули выборы на один месяц, повторяюсь, чтоб во втором туре голоса, как будут подсчитывать Центральная избирательная комиссия, наблюдатели и так далее, и так далее, чтоб парламентарии приняли закон. Если это возможно, спасибо большое. Я встаю, я ещё раз говорю, я приду и на абхазском эфир проведу, как мои коллеги, и на русском, на все вопросы с удовольствием отвечу. И я иду кандидатом в президенты для того, чтобы я очень часто буду общаться с народом. Связь с народом нельзя терять. И вы для этого очень многое делаете. Я очень извиняюсь. Всего доброго. До скорой встречи. Шәаанкыл, абзиараз ҳәа расҳәап, ма, иҭабуп идуӡӡан шәахьааз, ари шәара шәаамҭоуп, ус аӡбамҭа шәыдышәкылазар, сара ишәҳәо сацныҟәоит, иҭабуп идуӡӡан, абзиараз шәахьааз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.